Benar ku melayang dalam kisah kita. Sherly, sai ingot au, sai ingot au ito. Sherly, timur au mandapothon ho. Selalu untuk selamanya. Boru kabar, selamat pagi Portibi, horas. Mejuah-juah hita karina. Boru, sehat do? Ndang nga leleng hita ndang pajumpang ate. Jadi, ndang bercerita seperti biasa. Alai unang lupa da. Like, comment, and subscribe, ate. Jadi, on ma sada keluh kesah do di au. Boha ningon. Jadi molo ina-ina ni halak hita, sipata, so adong do adatna molo santabi, santabi hamu ra. Molo manarusi manang menyusui gellengna, olo do sipata di jolo ni natorop. Bedo. Mangaku ma hamu. Jadi, ba untung ma kan. Godang sonari molo di kota besar, ndang pola alai na songon angka ina-ina on do na di kota-kota kecil, olo do sipata di jolo ni natorop, langsung dibuka ditarusi gellengna kan. Ah, molo au ndang masuk akal songon i bah. Apalagi molo hundul di samping ni doli-doli manang na ama-ama. Ndang boi songon i. Pantang. Ba untung ma biasana molo gelleng na menyusui ndang boi dope mangkatai. Molo nga boi mangkatai, molo ingkon imana tu dongan tu hambirangna manang tu sampingna. Lagi asik imana menyusui kan. Dipaso imana satongkin. Minum tulang. Kan gabe gawat songon i. Ba untung ma ndang didokkon bayi on. Iya bere. Terima kasih. Nanti aja. Kan i do kan. Jadi tong adong sada cerita songon i di sada kebun binatang. Jadi goarna pe liburan kan. Molo liburan berarti kan godang do jolma pengunjung. Jadi di kebun binatang Siantar ma on. Horas Siantar. Jadi tingki i alani godang ni jolma, alani torop ni jolma, adong sada ina-ina, tong do hona ina-ina on. Alai antar matua on, mar-60 tu ginjang ma. Jadi bingung ma imana, ilului imana ma toilet, ndang dapot. Santabi hita ma. Ibereng imana ma, adong sada buda ni kalapa. Ba isi ma i aha imana. Ba isi ma imana maraek ningon ma, santabi hamu da. Pakonsing ma inanta on isi. Ndang i, pas kebetulan, ndang i, adong sada. Ndang i, adong sada ama-ama tong. Ba ibereng ma inanta. Ro ma amanta on ndang i. Ba ipinsang ma. Ito! Ai tu na boha do ito? Ai sai godang ison inganan, ai godang ison toilet, ai boasa ingkon ison hamu konsing? Inna amanta on. Ba ro inanta on. Ba mangamuk ma on. Ai hamu do ito, santabi hamu, ai utuktukmu na so adong. Sai godang dope siberengon ison. Boasa ingkon tuson berengonmu? Ba mangamuk inanta i ndang terima. Alai memang kan salah ni inanta i do kan. Istilahna ba antri ma di toilet ndang i, manang antarna ndang adong jolma on. Ba pamulusan ni jolma do imana konsing amang jo. Jadi santabi hamu, tu hamu angka ina-ina. Unang manarusi hamu di jolo ni natorop. Ba unang konsing hamu di jolo ni natorop. Horas. Selamat pagi Portibi. Mejuah-juah hita karina.